Gasat iti Biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Iti daytoy a gundaway, isagutmi manen ti maysa pay a pakasaritaan ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Happy birthday, Uncle. Ay na, agyamanak unay, Dino, kaanakan. Happy birthday, Uncle! Agyamanak, balasangko. Oh, Dino, saanmo pay nga inyam-ammo kaniak ti asawam? Ay, ni Uncle met. Saanko nga asawa ni Ella. Ania? Ania? Isu laeng ti ina ti putotko. Ngem, diak pay makuna nga asawak. Gapu ta saankami pay met a nagkalaysa. Sika ketdi met, agkalaysakayto met laeng. Ken maysa, addan anakyo. Saanto met a mapasamak dayta, Uncle. Dino, apay a kasdiay ti naibagam itay iti napananta a birthday party? Ella, awan man ti adu pay a saludsod. Ania ka metten? Iti kasdiay nga imbagam, kasla ti kayatmo a sawen ket ibainnak nga asawa wenno ina ti anakta? Saan a kasla. Talaga met nga ibainka. Idi pay nga ammom dayta. Ania? Kitaem man ti bagim. Agsarminka. Presentableka kadi a mayam-ammo kadagiti kakabagiak iti kasta nga itsuram? Ania? Dimo pay ammo nga ayusen met ti bagim. Naimbag pay ni Kayla, ta saan a kasta. Ania? Nakunam met kaniak nga awanen ti panagayatmo ken ni Ella. Ha? No napudno ti panagayatmo kaniak, ipamaysamon ti oras ken atensionmo kaniak. Kayla. Saanka met a paritan no pasiarem ken suportaram ti anakyo ken ni Ella. Ngem ti kayatko laeng is your time. Maawatam koma met ti kayatko a sawen. Maawatak ti kayatmo a sawen. Ngem makaurayka koma. It takes time, Kayla. Husto ka. Awanen ti panagayatko ken ni Ella. Isu nga iti kabiitan a panawen, kasaritak maipapan iti panagwinnaswasmin. Well and good. Sika ti ay-ayatek. Isu a sika ti kayatko a makadenna. Saan a ni Ella. Saanak a bulag. Tapno saanko a makita dagiti gargarawmo, Dino. Ella. Ken ammok met ti mangrikna. Isu a marikriknak nga awanen ti panagayatmo kaniak. Nasayaat met no kasta. Ngem nupay kasta, ipagpagapum koma met iti anakta. Ammok met, ken mariknak met, nga awanen ti panagayatmo kaniak. Ngem pangngaasim koma met. Urnosenta ti amin. Maisubli laeng ti sigud a linnangenta. Ania? Pasensiaka koman, ha? Nangrugi ti impasngayko ti anakta. Awanen ti time ko a mangasikaso iti bagik. Isu a no maminsan, diak pay masango ti agdigos. Ken ultimo agsagaysay. Ngem bassit laeng dayta a banag. Pasensiakan, Ella. Ngem awanen ti panagayatko kenka. Dika madanagan. Ta no maipapan iti anakta, suportarak latta. Kayatmo a sawen, pimmanaw ni Dino idiay balayyo? Wen, friend. Ay, makapasennaay ti kastoy. Ania? Awan met maaramidak, gapu ta saankami met a nagkallaysa. A kas iti kanayonna nga ibaga. Unayen, Nagallas nga ugali ti maysa a lalaki dayta. Usarenna nga excuse ti saanyo a panagkallaysa tapno agsapul iti sabali a babai. Kasta kadi? Ay, ania ngay ngarud? Talaga a kasta. Naumaak metten a mangipilpilit iti bagik nga ayatennak. Gapu ta ni Kayla kano ti linaon ti pusona. Nakakapagod din, alam mo yun? Ay, bay-amon. Saan a ni Dino ti para kenka, friend. I assure you. Addanto latta ti ited ni Apo a para kenka. Saan pay siguro nga ita. Addanto latta. And that right time a kunada, "There's a sunshine after the rain," kunada ngarud. Adda latta met panagayatko kenkuana. Gapu ta isu ket ngarud ti ama ti anakko. Ngem gapu iti kasdiay nga inaramidna kaniak, saannak siguro a mapabasol no agpukawto. Itay pay a kitkitaem dayta cellphone mo, anakko. Nanang. Nakalidlidayka manen. Nakitak ngamin daytoy, Nanang. Ha? Asino dayta babai nga impost ni Dino iti Facebook? Ni Kayla. Agasem man. Nagsakit met iti part ko a kas ina ti anakmi. Proud pay a mangibaga nga isu ti asawana. Ni baketko, kunana pay dita postna. Agasem man. Ay, bay-amon, anakko. Saan a kas kenkuana ti lalaki a rumbeng a sangitam. Nanang. I-focus mo ketdi ti atensionmo iti anakmo. Ti anakmo koma ti agbalin nga inspirasionmo iti amin nga ar-aramidem, iti laksid dagiti amin a rigat ken nasakit a pagdaldalanam ita. Addanto latta, anakko. Ammom, friend, bilibak man iti kinagagetmo. Ha? Apay a nakunam dayta? Wen a, ta kanayonka a marabiian nga aggapu iti trabahom. That's life. Especially to those single moms like me. Nga awan a pulos ti sustento ti ama ti anak. No choice, no di laeng aggaget ken aramiden amin a kabaelan. Mapadakkel laeng ti anak. Ken kangrunaanna, tapno makaurnong met a uray sagabassit, para met laeng iti annak. Sabagay met ketdi a, ngem kasapulam met ti aginana no minsan, friend. Sobra met dayta ikaskastam agtrabaho. Dika kadi madanagan. Kabaelak, sika ketdi met. Nasayaat a no kasta, friendship. Ngem pangaasim, ha? Uray kasta nga aggagetka, ipangpangrunam ti salun-atmo, eh? Agyamanak, gayyem. Ania, ag-enroll-ka kunam, anakko? Wen, nanang, isu man ti planok ita. Kasanoka a makatrabaho no bilang laeng? Ni nanang met, ania la ketdin aya? Kabaelak met a paggiddanen ti agadal ken agtrabaho. Masuportarankayo latta iti anakko, nanang, uray agadalak. Ay, saanmo koma met a paggigiddanen, anakko. Amangan no marigatanka. Nanang, awan ti narigat para kaniak. Ella. Dikay madanagan. Short course laeng ti enroll ko, nanang. Daydiay ket mabalin a pilien ti schedule. Isu a piliekto ti afternoon. Diay man 1 o'clock to 5 p.m. Kasta aya, anakko? Wen, nanang. Isu a mabalinko latta nga igiddan. Agtrabahoak ti morning, agadalak ti malem. Kayatko man nga adalen daydiay. Kabayatan a napigsakayo pay a mangay-aywan iti anakko. Ala, adda kenka dayta, anakko. Dakkel met ti talekko kenka. Suportaranka latta iti amin nga arapaapmo, anakko. Agyamanak unay, Nanang. Oh, awanen a talaga ti maibagak kenka, friend. No di ket proud-ak a gayyemmo. Ay, sika a talaga. Saan nga ang-angaw ti rigat ti maysa nga ina kas kenka nga agadal ken agtrabaho. Narigat a talaga. But you know, it's very challenging. Nakunak dayta, gapu ta it measures how powerful I am. Dealing with pressures as a student, a mom, and a daughter. Inayonmo pay dayta stress most of the time. And especially, the time management. But all of that hardships, you may see me struggling, but you will never see me quit. That's the power of a strong, beautiful single mom. Ay, that's why idol-ka idi pay laeng, Ella. Makunak a nagsuerte ti agbalin a partner-mo iti tungpal biag. Ngem, sinayangnaka laeng. It's okay. I move on already. I will let Dino collecting the stars while he loses the moon passes by. Ikaw na. Sapay la koma, friend, ta saanka mapukpukawan iti namnama. Sapay la koma, ta agtalinaedka iti kinatibkermo nga strong, beautiful, single mom. Awanen a ti maibagak, no di ket ti panag-isemko. My smile that symbolizes I'm okay right now. I move on already. In-stalk-ko ti Facebook account ni Ella idi naminsan nga aldaw. Adda met ti naipost-na nga adda idiay school a madama ti demo-na. Ha? Kayatna a sawen, agad-adal manen. Kasta kadi? Kundi adal pay laeng, ket adda la ngaruden anakna. Ha? Di pay la ti anakna ti pangipamaysaanna iti atensionna. Ala, bay-amon ni Ella, ta nabayag metten a nagulimek. Aniat kayatmo a sawen? Isakitmo? Aniaka metten? Adda itaka manen a kunak. Isto-istokem ti account-na. No adda makitam, agsakit ti nakemmo. Huh. Sa ita, siak ti pangidas-alam iti unget ken apalmo. Ania? Ta no ammom, naumaakon kenka. Bassit la nga anusen, panawankan. Tapno ammom. Kasta unay a panagbabawik a pimmanaw iti denna ni Ella. No saanko ida a pinanawan nga agina, siguro, nasayaat ti biagko ita. Saan a kastoy a pasig a rigat ti mapaspasaran. Salbagka ketdi! Oh, apay a kas iti langam? Kasla adda pampanunotem a. Ay, makapa-stress, friend. Adda ngamin ti ipaspasublat diay maysa nga antik a puesto. Kayatko a sublatan. Ngem awan met ti umdas a pagpuonak. Ha? Ania a puesto daydiay? Resto bar, friend. Ket idiay ngay a banda dayta? Idiay laeng ili, friend. Amangan ketdi met no adda kuartam, ta uray sikan ti mangsublat no kayatmo. Oh? Mano kano ngay ti pangpasublatna no bilang laeng? Adda met ketdi bassit nga urnongko a, iti panaglaklakok iti Ella's Cakes. Daytaka man. Sublatemon, friend. No nawayaka ita, mapanta idiay ayan ni Antik tapno makapagsaritakayo a naimbag. O sige, let's go! Stella, anakko, kabaelam kadi nga i-manage diay puesto a sinublatmo? Ania la ketdin aya, Nanang? According to Celine Dion, "Just believe in me and I'll make you see." Di ba, kunana? Ay, siak ti madandanagan kenka. Mangi-manage ka iti puesto. Agadalka iti malem, ken adda pay iti maysa a trabahom. Ni Nanang met, kabaelak amin dagita. I can manage my time. Promise. Ay, unayka ngaminen, anakko. Pinaggigiddanmo metten. Dikay madanagan kadi, Nanang. Saanko nga aramiden ken rugian ti maysa a banag no saanko a kabaelan. Strong, beautiful single mom daytoy anakyo. Ala, adda kenka dayta, anakko. Addaak latta iti likudam. Nakasuporta kenka. Duakami iti anakmo. Agyamanak manen, Nanang. Ania? Ni Dino? Nag-friend request kenka? Wen. Ket, in-accept mo? In-accept ko a. Ngem saan a big deal daydiay kaniak. Awan parikut, uray friends kami iti Facebook. Ania? Diak la ammo a no okay met ken ni Kayla. Ngem ayos laeng no bilang ta saan nga okay kenkuana. Okay laeng para kaniak nga i-block-nak. No probs. Kasta lang ti biag. Dagita ket. Dagita ti kayatko kenka, friend. Saan a sayang para kenka dagiti banag nga ammom nga awan met serserbina. Ay, wen a! I don't value those people who made me down. Shame on them. Ay, true. Gusto ko yan, ha? Dagiti tattao a kas kadakuada, awan lugarda iti biagko. I don't care, kunak manen. Ania't makagapu no apay nga immayka, Dino? Ay, kua. Immayak laeng ta umayak agrelax ditoy puestom. Konting shot lang. Okay. No aniaman ti inumem, agbayadka iti husto a bayad, a. Ania? Unayka metten, Ella. Wen gayam. Kumusta metten ti anakta? Anakta? Adda aya ti anakta? Anakko a, isu. Nagturedka metten a mangibaga nga anakta. Ania? Pangaasim a, saanmo nga ul-uliten nga ibaga kaniak nga anakta. Amangan no ania pay ti maisawangko kenka. Excuse me. Adtoy ti makan nga ibagbagam, Ella. Addaka gayamen, Ruel. Agyamanak iti makan nga inyegmo, a. Awan aniamanna, sika ketdi met. Basta para kenka, ayos laeng kaniak. Ala, umaykan ta makanka. Siakon ti mangisagana iti kanem. O sige, umayakon. Asino daydiay a lalaki, Ella? Ha? Apay? Is there something wrong? Ni Ruel daydiay. Agdatdaton kaniak. Planok ngarud nga aklonakon. Makitak met a napudno ti panagayatna kaniak. Ania? Ella, awan kadin ti namnama a maisubli pay ti sigud a linnangenta? Dagiti narugianta idi. Anian ti ibagbagam? Maisubli ti sigud a linnangen? Adda aya? Amangan no maisubli ti sigud nga inar-aramidmo kaniak. Ella. Ibainnak idi, saan kadi? Amin a papananta nga okasion, Ket you denied me a siak ti ina ti anakmo. Gapu iti langak, sumungbatka. No idi ket ibainnak ken insukatnak iti maseksi a kunam, sika met ti ibbainko ita. Isu a pangaasim, utang na loob, saankan nga um-umay ditoy puestok. Nalawag? Ella. I don't need you anymore. Agsublika ita? Sadino ti ayanmo idi tiempo a masapulko ti tulongmo? Nairuamakon nga agmaymaysa. Ken nairuamak nga awan ti lalaki a tumultulong kaniak in case of emergencies. Umdas ti bakla a gayyemko ken ti inak. Saankan a kasapulan. Agdennakayo ken ni Kayla agingga't kaykayatyo. Hay, nagpusko la talaga ti rupana daydiay a Dino, ania? Ay, nako. No nangal-alaanna ngata ti kinapuskol ti rupana. After all the pains nga impariknana kenka, agsubli a kasla awan aniamanna. Duh! Wen ngarud, kasla agsubsubli nga awan lang. Never mind. Kasla nangalaak laeng iti bato nga impukpokko iti ulok no sublianak pay. Ay, wen a. Remember this. Not all guy that comes back is to love you and realize their mistakes, but they come back to hurt you even more. Correct. Isu a masapul a nanakemtayo, nangruna ken ayat. Ay, nagrigat ngata ti masaktan. Ken ti apagbiit nga ayat, ket it takes time. It takes years to move on. Husto ka iti dayta nga imbagam, friend. Ngem panakunak, nasarakamon ti lalaki a para kenka. Ni Ruel. Ha? Ni Ruel? Yep. Ay, saan! Ya. Awan mariknak a panagayat kenkuana. Naibagak laeng ken ni Dino a planok nga aklonan. Ngem kunkunak laeng daydiay. Ha? Kayatko laeng a pasakitan ti riknana. What? Awan planok a makiayan-ayat, friend. Kontentoakon ti kastoy a biagko. Umdas ti anakko nga inspirasionko iti amin a banag. Immulakon iti panunotko nga awan gasatko ken ayat. As strong single moms, love and power is unconditional. Saanda a kasapulan ti tulong ti tao nga iti naminsan, ket isu ti nangipaay ti pannakapaay iti panangitonda iti panagbalinda a single mother. Sakbaytayo ida a panawan ket siguraduentay koma a saantay idan a sublian pay. Papagayam, ditan ti nagibusan ti maysa pay a pakasaritaan ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Insurat ni Donabel Aran. Isagsagut kadakayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.